sĭt hŏ, bruă hmâo sĭt hŏ, đơ ih phung dŏ Thái Lan anai. Đăm lŏ hmư̆ ôh dŏ phung kŏ kua phŭn mơbĭt. Ih dŏ mơbĭt anŭn. Phung dŏ tơgŭ, lơp tơgŭ, tơgŭ anŭn. Đăm ih lŏ tin ôh phung anŭn. Phung anŭn mơ̆ hmâo tơlơi sĭt ôh. Tơ yua dah đĭ ai wa đe tơlơi luar dơ̆ng mơ̆ phŭn mơ̆ ta đuaĭ ri đu. Ôh, mơ̆ đuaĭ laih. Luar dơgăt, luar dơgĭn. Hơnai tơ ih dŏ pơ Thái Lan tơ ñu laĭ tơ ñu Mi đru laih, wăt công ty, wăt sang tơ ih dŏ tơ čar Mi, tơpă dŏ bruă tơ ñu ngă luar, luar mơ̆n dưn mơ̆ kơ luar. Luar rơgao đe, tơ ih đăm tin ôh dŏ anŭn, tơ ih dlăng bruă sĭt hŏ. Ih dlăng ƀing hmâo trình độ pơprong, prong Mi tŭ ư laih dŏ anŭn arăng tơ anŭn, đăm tin ôh dŏ pơplĕ, pơplĕ. Tơ ih dŏ pơ Thái Lan lu phung tin kâo hmư̆. Lu. Nhất là phung Ban Mê Thuột tin mơ̆ ai. Kâo lĕ, kâo čŏng lač kơ ñu. Tơ ih lĕ Yuan hơ̆k ang tơ ih, ih blŭ ƀai kơ phung ayŏng adơi ƀơi anai. Phung tơ mă tuăt, phung tơ mă brin, ih blŭ ƀai. Dŏ anŭn anai Yuan lĕ Yuan hơ̆k ai, ih đe ƀơi anai tơm, drai ƀơi anai tơm, nar ƀơi anai tơm. Ƀôdah anai si ngă tơlơi ƀu blŭ. Dah lač kơ tơ đa mŭt Yuan anŭn. Anŭn anai Yuan tlao hơ̆k dŏ ƀơi ƀă. Ơ lah. Ƀuh yơh. Tơ ih lĕ siam dlăng kơ anai. Đăm ôh hluai, hluai, hluai dŏ mơ̆ djŏ kâo kơ ƀuh laih kâo đuaĭ yua tơ tơlơi luar. Thâo anai tơ ñu mơ̆ hmâo tơlơi ƀu blŭ sĭt. Anŭn yơh. Dah blŭ ta kơ arăng trình độ tơ ñu dah hmư̆ mơ̆ Mi ƀu blŭ dah pia tơ tă tơ tăn anŭn. Bơ sĕ phung arăng tơ rơnao truh kơ kơnuk kơnuk kơ truh kơ phŭn bruă pơprong pơprong sĕ tơ mă tuăt anŭn arăng trình độ arăng pơprong mơ̆. Mă anŭn. Sa mơ̆n anŭn. Anai lu hă? Lah, lah jăk hă. Lĕ anai yơh. Lĕ kơ anŭn ñu kâo wơr bĭt wa, gơyut mơ̆ng trại anŭn mơ̆n anŭn. Ñu anŭn kơ Dak Lak hăng Jrai yơh. Lĕ, thâo krăn ñu mơ̆ng Dak Lak đĕ hă, ƀôdah hăng pă. Anŭn, anŭn, anŭn. Ƀu miet mă păl nao mơ̆? Mă păl nao mơ̆n, ñu mơ̆ng gah Dak Lak anŭn lah. Ƀôn anŭn. Gĕt anŭn. Gĕt hôl ñu anai mơ̆ng trại đĕ laih, kruh anai. Em ơi, gini yơh, Črang, Črang, yơh, yơh, kông ta anai yơh. Hello, yơh. Ơi. Hello. Mơnih dơi đeh hă. Rơkơi anai ñu ră djơ̆ lah, rơkơi anai ñu ră tơpă anŭn. Anŭn kâo ră kâo hiam ih hlâo dơi, ih ƀu tin, ih ƀu mơ̆ng, ih anăm ruai rup anai dih kâo, ih hmư̆ yơh, tơpă ih rai ih ƀuh, anŭn. Ñu kring pă ñu yơh, kring ñu pă ñu yơh. Mă pul djơ̆ pul ƀĕ anai, ih tin kơ pul ƀĕ djơ̆ anai, ih tin anai pul djơ̆ anai, ih glŏm lui anŭn. Kâo ră pă ih anŭn. Kơ ta ƀuh tơ anai ta thâo anai yơh. Pô dih tŏ, pô dih ta lăng, pô ƀai kơ djơ̆ anŭn ta bơni, pô ƀai ƀuh rup ta pơdah anŭn yơh. Anŭn arăng su. Djơ̆ laih, ƀuh rup pơdah, ƀuh rup pơdah, anŭn mơnuih sat tŏ pơdah, mơnuih sat. Ta pia truyền thông yơh. Ih lăng ƀing ñu anŭn, hla gru kâo rơmian djă mơ̆n, hla gru kơ ta djă mơ̆n ƀuh yơh, sa kơ hla gru đôč yơh. Čơmă, ta ngă ƀu djơ̆ mơ̆n. Ta pơñi kơ ta anŭn ñu ƀu djơ̆ yơh. Ta pơñi kơ ta ñu ƀu hai ôh. Dah đe rup kơ ta, ta ñi pô kơ Yuan, pô kơ tin anŭn ƀu hai. Ƀuh anŭn, ih blŭ mă lư hăng ih dhañ ih. Ih blŭ hăng ih dhañ anŭn ih lač pô anai Yuan, pô anai Yuan. Ih lăng nik ih dhañ blŭ mă lư. Ok. Dhañ, ih dhañ hua, ih dhañ. Ih lăng lĕ ih blŭ hăng ih dhañ, ih dhañ hăng ih. Anŭn ƀuôn ih dhañ, ƀuôn ih dhañ kâo. Anŭn ih hă, ih ƀuôn dhañ ih. Ƀuôn dhañ ih hă? Ƀuôn ih dhañ, ih dhañ blŭ đa lač pô anai Yuan, pô anai Yuan sĭt thâo djơ̆ lăng kơ nik krơi. Ơ lah. Kâo čang lač kơ ih snăn dơ̆ng, kâo lăng kơ theo dõi lĕ. Mă lư anai, mă pel, mă mbĭt krah dŏ pơ anai. Anai, ih plơi gĕt anai. Hă, gơyut anai. Gơyut gơyâo anai. Ƀuôn gĕt anai. Ƀuôn Mê Thuột anai. Ƀuôn Dhă. Ƀuôn Dhă, ƀuôn Mê Thuột biă hă. Tơ arăng tơ dŏ ƀơi anŭn kăn anai hŏ, tơ ih tơ djŏ tơlơi, djŏ tơlơi pă rơ̆t. Ơ lah. Pô djŏ anŭn srăng đru tơ ih dơ̆ng anŭn, djŏ ôh dŏ phung dŏ luar, blŭ luar. Dah iâu pul anai pul dih anai tơ ñu, ih ƀuh dah blŭ ƀai kơ ayŏng adơi, tơ ih thâo tơmeh tơlơi luar. Tơdah tơ ñu jing phung hmâo tơlơi khăp kơ ƀuôn sang, djŏ dah blŭ ƀai kơ anŭn ôh. Djŏ yơh, biă dah. Tao hơ̆k dah blŭ ƀai. Arăng dê ƀuh dê mă ƀrin mă tuăt, arăng mă tuăm blŭ ƀai kơ hlơi pô ôh, dah blŭ jhat kơ hlơi pô ôh. Arăng mă bruă, arăng nao truh kơ UN dih, arăng anŭn. Bơ tơ ñu rơnŭk ñu nao, dah hmư̆ mă tơlơi arăng. Tơ kăp lăng lĕ tơ ih rai dai anai tơ ih ƀuh yơh. Ih truh čar Mi anai, Mi pơ dih anai, trong tương lai anai, tui sa ih dê tăt tơ ih ƀuh yơh. Sĭt tơlơi jing, sĭt tơlơi sĭt. Ih jing nao lĕ kơ ih. Din, mă Din rai tiŏ nao truh kơ čar Kur, truh kơ Việt Nam dih nao. Nao truh laih. Ƀơi Din ñu truh mơ̆ dih. Ƀơi ñu truh mơ̆ hă. Arăng brơi phung tiŏ nao, arăng čang mă tin, si ngă tơlơi truh, si ngă tơlơi truh, kơ tơ ih dŏ pơ Thái Lan, pơ čar Kur, pơ Việt Nam, si ngă mi pô ñu nao. Djơ̆ rŏh blŭ ƀlĕ ƀlĕ, sĕ tơ ñu rŏh blŭ. Mĕt mơ̆, kâo tơña mơ̆ hơi biă, mĕt mơ̆, tăm jin mơ̆ nao anai. Tăm mục sư jin mơ̆ anai. Hă? Tăm mục sư jin mơ̆ hă? Hă lah. Jin anai, tơ anai anai. Jin tơ anai, jin ñu. Chắc lẽ anai. Jin pô trực tiếp anai, anai bruă prŏng, bruă hiam, bruă tŭ dưn. Djơ̆ bruă tơ ñu dah tơ anŭn. Kơ anai lĕ gah hŏ mĭn ruai kơ pih bang rong djuai mơnuih anŭn ră thâo yơh. Anai yơh. Ih thâo mơ̆ dŏ hmâo tơlơi mơdih anŭn. Lĕ đăm mă brin tă lĕ hmâo tơlơi dŏ anŭn tuh phao tuang tơ anŭn. Ih hmâo tui lĕ bŭt sam ta ôh. Tơ ih kriêp, dŏ kriêp pơ čar Mi lĕ đăm tơ ih lač ôh, tơ ih pô ngă hŏ. Mơ̆ dah drơi ngă ƀơi anai. Drơi soh hoàn toàn tơ anăp arăng. Ƀơdah kơnăl tuč mă brin tă lĕ tơ ñu kơnăl tuč lĕ Yuan ƀu mă ƀơi dih lĕ Yuan iu tra pô anai pô anai ñu lač tơ pơ čar Mi dih ĭt prăk ƀơi anai. Laih anŭn arăng brơi Mi pô lŏ phỏng vấn tơ ñu, tơ ñu khai tơ ñu lač tơ ñu ngă. Anai tơ ñu hmâo rơma čô tơ ñu ngă bruă anŭn arăng thâo laih. Ƀuh yơh Mi ñu anai si ngă ñu čang ngă. Ñu ƀuh drơi mơ̆ jăk ôh. Drơi tơ čar Mi. Si dih ngă phao tuang arăng dih kơnuk kơna Yuan arăng hmâo kơnuk kơna yơh, drơi dih dŏ tơ gŭ tơlơi tơjuă, drơi Mi sang kra drơi. Bơni ih mĕt ah. Mi, mi. Hiam yơh, bơni ih dih. Anŭn ta kiăng ƀuh tôm klôm anai anŭn, pô dih tŏ, pô dih tŏ ta huĭ ta răng ră anai Yuan ñu plư ta pơčŭt dơ̆ng ta anŭn ta răng ta ƀuh ƀơi yơh. Pơdah đĭ rup pô anai, pơdah đĭ rup pô dih ñu pơjăk anŭn. Tơdah đơ ñu sa ai dơ̆ng mơ̆ng phŭn. Ñu hloi wĕ bruă phung ayŏng khua. Tơdah soh djŏ anai ñu nao čih hră kơ nao blŭ hrăm kơ ôkê. Anai ñu mđung YouTube, dah đeh đĭ tiết, đeh mĕ, ƀu mơ̆ng sa thŭn thâo mơ̆ tơlơi anŭn tơlơi jhat. Ƀing Yuan ñu si ngă ñu lĕ, ñu tlao. Yuan. Ñu tlao ƀơi ta, ta ƀu bruă ôh, ta kơnơ̆ng dŏ ƀu kích động mă đuč dŏ ƀu plư, ƀu đaŏ, ƀu anŭn dăng găp đĭ, dŭm čô ƀơi čar Mi anai. Ih ƀuh yơh. Tơ đơ ñu hloi kơ sa prơi, nao kơ jih jang anŭn. Hloi kơ phung khua, tơ phung kŏ khua, tơ lŏk kơ ƀah anŭn, snei đe ƀah mơi čang snei dih mơi, drơi ƀu dŏ gŭ mbĭt. Anŭn arăng mă bruă kơ ƀôn sang. Anai duah mưč, duah pia lĕ, duah blao wač, duah YouTube, ih thâo djŏ anŭn, ih thâo djŏ, djŏ anŭn. Yuan mưč soh ta anai. Arăng biă tơlơi anŭn. Ôkê. Kơ thế giới arăng ƀuh dŏ anŭn soh. Dŏ lač mă dăng, dăng. Tơ mơ̆ ih biă, ơi mơ̆ hiu nao mơ̆? Ơi mơ̆ hiu nao mơ̆? Ơi mơ̆ hiu nao mơ̆? Ñu rai mơ̆n lah. Ñu rai mơ̆ hă? Mơ̆ hiu rai mơ̆n. Ôkê, ôkê, hiam yơh. Ih lăng 2000 hmâo tơlơi biểu tình ñu lač. Hmei blŭ phôn tơ ñu, ñu lač mơ̆ huĭ ôh tơdah. Dŏ anŭn mơ̆ hmâo tơlơi luar ôh, ih tơdah tơ ñu lač ih mŭt đĭ. Ñu lač, tơ ih thâo laih dŏ anŭn. Ñu lač, nao yơh mơ̆ huĭ ôh, tơdah kơnuk kơna Yuan ngă jhat, Yuan mă. 120 dŭm boh čar sang kơdâo, sang trŭn năm tlah jih jang. Tơ hmâo lu phung djai laih, tơ hmâo tơlơi plah. Kơ laih anŭn dih đuaĭ tơ Campuchia dih. Chính tơ Campuchia dih lĕ. Kăn hmâo tơlơi sĭt tơlơi adŭk luar mơ̆n. Tơ pô nao ba tơ anŭn hlơi dŏ Mi anŭn, Corrigan. Corrigan. Mă tuăt dih nao ba mơnơ̆ng kơ khua ayŏng adơi mơ̆n. Nathan, Mlai Ben nao. Nao truh kơ anŭn, ƀơi tơ ñu, ñu blŭ phôn, ñu blŭ ñu kâo dŏ hmư̆, ai brung dŏ djă phôn. Ñu lač ih đăm hmư̆ ôh phung anai, phung Yuan, ƀơ̆ng prăk Yuan. Phung anai ñu mă plĕ tơ ih sĭ, đa lui ñu ta ñu lač ƀuh yơh. Laih anŭn ñu lač lĕ. Ñu pô yơh blŭ. Ñu blŭ hŏ tơ ai brung kâo dŏ hmư̆. Tơlơi anai mơ̆ hmâo duah mčeh ôh. Hmei lĕ mơ̆ tuôm brơi tơ ih kĭ, kĕt tơ ih rai tơ čar Mi ôh. Đơ pul hmei ñu lač. Hlơi pô kĭ tơ ih rai čar Mi lĕ, tơ mă Brin, mă Tuăt, mă Brơt, laih anŭn tơ hlơi ih lui. Phung anŭn ih duah hĭ ba ƀôn sang kĭ hră a brơi tơ ih rai. Wăt đơ̆t hlâo, wăt đơ̆t đai. Phung anŭn mơ̆ khăp kơ čar ôh ñu lač. Ƀuh yơh. Tơl tơ ta rai lĕ truh čar Mi anai ñu lŏ plư anai lăn anai lăn dih tơ anŏ ñu lĕ. Ƀuh lah. Kâo teo ƀôn sang tơ. Hơnai truh kơ anai, dih ñu hmâo tơlơi dŏ, hmâo tơlơi anŭn ngă jăk mơ̆ hmâo tah. Ñu hlơi ngă wơ̆t tơlơi sa ai nao sa pran. Hmâo tah. Tơdah ƀu blŭ čhat ta tăn ayŏng adơi. Tŏ anŭn anai kâo hmâo čang luar. Hrơi anai dŏ Mi tŭ ư kơ mơ̆ng tơña drơi Mi. Tơ anai mơ̆ wơ̆t tơl si anai mơ̆ arăng pla ƀơi ană kyâo kơ drơi, arăng čang dlăng. Ană čư̆ čhiăng drơi sang đĭ msĕ ană kyâo mơ̆. Arăng ngă anŭn tơ mă tuăt, tơ mă ƀim, Mi tŭ ư mơ̆. Arăng ngă, ƀrah tơ ñu, tơ ñu tôm nao, ñu laĭ tơ ñu ngă dŏ anŭn, ƀuh yơh. Anŭn, anŭn kâo ƀuh tơlơi luar, ñu tôm hrĕ. Snăn nô. Ôkê, ôkê, bơni lu mĭt hŏ. Anai ta kiăng lu, lu ta ƀuh klă, klă jăk lĕ. Klă jăk, thâo lĕ tơlơi luar, anŭn yơh klă jăk. Anŭn yơh, brơi mơnuih hiăp, kŏn kŏn yơh kơ. Lah, jăk lĕ anai yơh, kâo dŏ mă trực tiếp lĕ anai yơh. Anŭn hă, mă trực tiếp lĕ anai. Ih kơ kuai hơdơr kơ pơtai, kuai djăp anih anai yơh. Anai. Arăng su nŏ gĕt mơnơ̆ng ƀơ̆ng yơh kơ. Nŏ ƀơ̆ng rah, ƀơ̆ng rah anŭn. Mơ̆ ƀơ̆ng tŭ, ƀơ̆ng ding dong hă? Ih črang lah arăng pơđih anŭn, nŏ kơƀang pơđih anŭn, ih črang kơƀang pơđih đa yơh. Kơ kơƀang pơ anai? Kơƀang ƀơi anăp ƀơi ao dih anŭn, pô pơđih ƀơi kơƀang dih anŭn, kơƀang djă anŭn. Pô pơđih ƀơi krin, ƀơi lŏn. Či ƀơi hlăk kơ Mi. Ƀơi hlăk kơ Mi. Hlăk kơ hlơi tŏng yŏng anai yơh. Hă? Hlăk, yêu cầu kơ chính phủ Việt Nam. Či yêu cầu chính phủ Hà Nội à? Thực thi ngay lập tức quân dân tộc bản địa cho đồng bào Tây Nguyên, Khmer Krom, Champa, Hà Nội, Yom Kop. Gơ̆ gŭ tơlơi, gơ̆ ngŏ tơlơi Yuan, gơ̆ yŭ tơlơi Jrai, tơlơi, anŭn, tơlơi Mi. Ok. Hŏ đa yŏng, kơ yơh, Mi lu. Anŭn, tổng hợp, anŭn kơ ñu dih. Anŭn kơ hmei. Anŭn kơ hmei. Anŭn kơ hmei. Ñu hmâo anŭn, Jrai ta mơ̆n kơ yŏ tơm. Anŭn čum, Mi Ling anŭn. Mi Ling. Anŭn Jrai ta ñă, anŭn. Hiam mơ̆n yŏng ah. Anŭn, tlâo, ñu tlâo lŏ, djuai ania lŏ, lĕ jing. Ƀuh anŭn. Hă? Anai, ƀu yua pơ, dah, pơ Thái dah. Hai. Hai. Hai, hiăp mơ̆n kŏn hai. Ƀu